Shalom. Horas ma dihita salhuna. Adorak so masuk kita tu permingguotang. Jumulo ma taparade rohatang, lau marsaor do tuhatang. Alani martang yang nahohom mahita di bagasa rohat tabi. Parturena permingguon ujuk tahun perhuriaun perningotan di aka naung moding. Doh topik menyonsong langit dan bumi yang baru. Huriani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus nunga sahat hita tu minggu ujuk tahun perhuriaun jala perningotan di aka naung moding. Di pasunggulhon mingguon do tuhita asa marningot ujung ningoluta atong kupasahat hamima tabe selamat hari minggu ma dihamun saluhuna. Selamat hari minggu manaing dihamun. Atong bongok mahita tu persauran nabadia lahu mamuji doho pasangapot tuhata. Ro mahita marsobat tujulona marede mahita siap bukuede nomor tururat 824 ayat sada sahat tutolu.
marhiti-hiti goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di porbadia na tumapalangi doho tanoon. Amin. Songo duhut-duhut dosa luhut daging ni jala songo bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga marurus bunga-bungai. Alay na hotdo hata ni Tuhani rodi sa leleng ni lelenga. Say burjuma ho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan, hodo na maju kami jala hodo papunguh kami akan na pinilipmu, tuhuriam na badiyay. Mauliate marohanami ala naung dipasahat ho kami tu anakmu, asa ibana na punahami, asi maroham. Say parguguy mahami mangulahon na nidok ni hatam, asa domu habi dohot naung tolhas tulabungmu. Say patugu mahaporsyaon nami sahat rodi ajal nami, asa sahat hami sugot tu halalas ni roha na sumurungin, na pinarerem diakan na makaholongi ho. Asa pujion nami ho disi sa leleng ni lelenga, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patit ni debata di mingguta sadarion, imana tarsurat di kompensi HGBP sada siga walu biddu 15 parningotan di naung modding. Tahaporsyai jala hatidak kodo hamatianing ima ujung ningolu ni jolma di portibion, maradiam maimana siya sadok ulauna. Adong haluaw dia kana porsea pabua Jesus Kristus naukehe ido panguluho jolmai siyan namate. Ibana do Tuhan ni namangulu doho namate. Mertua do namate di bagasa Tuhani nasatia ro di ujunga. Di patupahuria ido parningota diaka namodding lahop padungohon haporsiauta marningo ajalta sadiri huhup padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatian songonido nak pakirimon di banua gijang sambulon nito dita doho di hadumuan ni naporsiai dohot Tuhan debata sahat tu rodi ujung Yesus Kristus padu halihon. Marhite po daon
taudolho do pakirimon haluaun ni si jolma sian akan namate di bagasa Yesus Kristus. Taalo do pakirimon na madok boy na mangulu madjalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pakirimon na madok pabuan na adong perdumuan ni namate doho na mangulu. Marhiti tangiang atau mendoakan arwah-arwah. Taalo do pakirimon na madok iko pajongjong tugu lau pasangapon na moding dala pangalapan pasu-pasu tu pinoparna jala marhiti podaon datula do sudi rumang ni na pinadohon ni ugamos hasipelebeguon lumobi poda taringo tu toddi na madok dading do toddi ni namatei jala dading toddi ni namatei gabi begu doho sumangot di parningotan ni namoding si parete hatonota do maddo mauliate tu debata di namarningot ulaw na dinggan uju di nguluna alay dang na mangigil pasu-pasu dohot tada siar-siaran sian akan ang modinging ido sahat na atong rak mangidugugo mahita mangulahon na hubar tu patit nay ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hubar tu patit mi amin. Topoti madusata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo di bata pargugu na suatu dosan
sitopa nasana adong, paruhum na tigor na manghumi jolma manusia, narodo kami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula kami marhite siyan pangalasyon nami di patimu. Ima marhite siya tubu-tubu ni rohanami na ruay, nang siya pangat pakatayon nami na soture, ro di pangulyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Hatam medyo kami asa manomunomu tulangit dohot tano na baru, maka hanguluhon haluaw dohot hanguluan na manotong, mangulu jala mangula di bagasan las ni roha doho pakirimon na tugu. Alay dang marsitutu kami mangulahon hatam, haulion ni portibio jot manay ti roha nami, jot ganggu roha nami di holong ni roham doho kuasom, jala madabu tu padelian molo dang maralus tangyang nami. Gudang akapabahenami na mangarsahi dongan nami jala maol dopet hami mardinggan tu akka dongan na mangarsaki hami. Tama dohona ukumu kami alami dosa nami. Saya asih maroham di kami. Saya mapapagati maroham di kami halak nadangolon. Say sesa madusa nami salhutna, jala suru matod di porbadia tu rohanami be, asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati gorad dohot habadion, gabe sahat hami tu hanguluan na surasuda, na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamun di habangsa hatong amon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok narotu debata marhite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida, hasangapa ma di debataan na di gijang. Hallelujah.
Hata ni debata turpu di hari mingguon imana tarsura di Yesaya 65 ayat 17 saha Rodi ayat 23. Ai idama ahu ma manopa langit na baru dohot tano na baru jaladang be ingoton akan naparjului manang tersunggul turoha. Ahu sadiri pe marolopolo do mida Jerusalem jala marlas niroha au mida bangsokku jala dang be terbege di si suara partangison manang suara angguk-angguk. Jala paluin nasida ma akabagas laos inganan nasida suanon nasida ma hau anggur jala panganon nasida parbuena. Dang taga muluja somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahaonon na tibu ay pinopar ni na pinasupaso ni Jehovah do naro di tubu nasida ido sahat na martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Tidak ko mahaporsyaw tay songon nahin na tidak ko ni dongata sa porsyaw di sa do portibion ra mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohot tanu au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siaton di porbadia adorak suabubuan ido tuhatta na tumaong na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang
na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simay mana pay mamulak sukut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia. Dohot sana dosa, dohot diatai na mandok. Mulak mangulu sugut dang ni halak nang mate, dohot diang uluan na surasuda. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian lansia. Las diuduti man nomuse kor sian wik tolu.
Laos ni ultima dohot sektor tolu.
Tabegema tikting masa di huriata di bagasa sadarion. Salam. Horas madita sasudena. Tabegema tikting duriata di bogasan minggon. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sedaron ima minggu akhir tahun parhuriaon. Do topik manamunomu benua gijang do tano naib baru pangkapon 20 sada ayat sada 1 opat napa duahon minggu ujuk tahun parhuriaon sedari minggu tanggal 26 November 2023 ima minggu ujuk tahun parhuriaon paringotan diaka namodding di batu pado parminggu pukul pitu wib bahasa Indonesia do pukul sia 30 wib bahasa Batak disi jahanon nada ma akan moding di bagasan satahun parhurianon acara di Paradihuria napatuluhon pelayanan pendeta fungsional sedari minggu tanggal 26 November 2023 di pukul sia 30 wib pendeta fungsional Hakemang Parapatan inang pendeta Surani Ida Site sarjana teologia Makobasi DKP MT Haryono nomor 4 Pangapulion sedari minggu tanggal 26 November 2023 pukul 10.02 wib di Batu Bado Pangapulion Sian Huria tu keluarga Nyoan Simarmata Asna Boru Simangucong marenganan di gedung gereja alani pinangido matu sudah hita lao maddohotisa nomor 5 permingguan variatif HKBP Mampang Parapatan sedari minggu tanggal 26 November 2022 pukul 10.07 marengan di gereja Mampang Parapatan di Batu Pado permingguan variatif Papituhon Peliat Tujolo dari minggu tanggal 3 Desember 2023 Patupota do Pelian Tujolo lawa perluan komite HIP Manang AIDS nomor 7 pengisian angket pertanyaan WEK Hobartu pai bakon do pai satton pakubasion HKBP Mamparapatan di tahun 2024 alani dipangido ma haradeon dot haret tahun ni sudah ruas lau mangisi angket pertanyaan wek naung sagion marito wek manang ling rak mahita mangisi lau pada sipon aka pakubasion di uriat tahun pawaluhon jadwal rapat HKBP Mampang Parapatan ipabotoma tu parhalado dewan seksi-seksi do jemaat di gereja ini tawereng ma jadwal pelaksanaan rapot di hari tanggal 1 Desember tahun 2023 penggabungan hasil program kerja dan anggaran tiap dewan dan seksi oleh per tahun. Di hari 8 Desember 2020 rapat perhalado HKBP Mampang Parapatan. Di hari tanggal 10 Desember 2020 rapat huria HKBP Mampang Parapatan duksipul permingguan. Nomor sia jadwal Natal HKBP Mampang Parapatan tahun 2020 do tema kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi Lukas 2 ayat 14
Nomor sada, Natal sekolah minggu hari Sabtu sia Desember 2020 dimulai pukul 10 pitu WIB sampai pukul 10 sia WIB. Nomor 2, Natal remaja dan Natal Sebulung Sabtu tanggal 10 Desember 2020 dimulai pukul 10 WIB sampai 10 sia WIB. Nomor 3, Natal keluarga dari Sabtu tanggal 23 Desember 2020 pukul 10 sia WIB di Jabodetabek. Malam Natal Minggu tanggal 24 Desember 2020 adong dua ibadat dimulai naparjolo 10 pukul 10 WIB sampai 10 lalu 30 WIB. Nah selanjutnya pukul 10 WIB sampai 20.30 WIB. Natal parjolo dohot perjamuan kudus manang marulan nabadia dari Senin tanggal 25 Desember 2020 masuk dua sesi pukul 7 sampai pukul sia WIB pukul 10 sampai pukul 12 WIB. Paunopon Natal paduahon Natal gabungan ama ina hari Selasa 26 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB sampai pukul 10 WIB. Nomor 10, Natal sekolah minggu. Hobar tu program sekolah minggu HKBP Mang Parapatan tahun 2020 naik pautama Natal sekolah minggu dari Sabtu tanggal sia Desember 2020 pukul 10 WIB. Marenganan di gedung gereja HKBP Mang Parapatan. Tema Nunga Jupang Muse Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus Lukas 2 ayat 14. Do subtema kelahiran Tuhan Yesus Kristus, kelahiran Tuhan Yesus juru selamat ke dunia adalah kemuliaan bagi Allah Bapa juga pembawa damai sejahtera dan sukacita bagi seluruh anak dunia. Hobartusi pertama akka pangaradeon manang latihan nadohotan di sekolah minggu. Latihan untuk persiapan Natal sekolah minggu, paduan suara, liturgi, asembel, drama yang dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu setelah kelas. Minggu tanggal 3 Desember 2020 gladi bersih marenganan di gereja. Jumat tanggal 8 Desember 2020 gladi bersih marenganan di gereja. Sabtu sada kegiatan orientasi pelopor penguatan moderasi beragama PGI. Dari Senin saat hari Kamis tanggal 27 saat tanggal 30 November 2020 marenganan di Cirebon, Jawa Barat. Pendeta HKP Resok Mang Parapatan, Pendeta Robert S. Pandiangan Master Teologia madohoti orientasi pelopor penguatan moderasi beragama Tuaka Uluan Huria Wilayah Jawa Angkatan 1 dan 2 12 pelihat tahun tapasama pelihat tauta songo tanggung jawab ta itong-itongan Huria songo ruas nama ngolu partudiota tapasama marite situa sektor tabe saputolu pesan surat pusat HKBP dung sidung titingon jauh do surat pimpinan HKBP taringotu peringatan hari AIDS sedunia 14 Padidion Nabadia dari Minggu 10 Desember 2020 naik patu pado Padidion Nabadia pinaboton tu sudah ruas ni Huria HKBP Mang Parapatan akan toras nanaing mabuan yanak konna majalo Padina Badia asa pasuraton anak konna marhite nama jalo jala mangisi formulir Padina Badia nadi parade ni Huriatta jal tapatupa do konseling tuak kanatoras na lau tardidi dari Minggu
tanggal 3 Desember 2020 pukul 10 sada 30 WIB sampai tuna selesai marenganan di gereja 15 ruas Namar Sahid tabuama di bagasan tangyakta aka ruas Namar Sahid idok hatani di bata pasak madalam mutu jahoba jalahapos ibana asa ibana paturehon pesalme sabtulun pitu ayat 5 namun ulang tahun marhalado dot ruas pasaton selang ulang tahun turas ni huriatta namun ulang tahun di bogasan saminggon dok hatani di bata etaban nido diho gajang ni ari-ari doh tahun ningolum doh dame koda tolu ayat 2 Piara Jatarutung tanggal 23 November 2020 nomor 1524 garing L16 garing angka rosa pusada garing 2020 hal peringatan Hari AIDS Sedunia. Yang terhormat seluruh warga jemaat HGB dengan perantaraan pendeta resort di tempat. Salam dalam Yesus Kristus. HKBP AIDS Ministry atau HAM telah 20 tahun melakukan upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS di gereja dan masyarakat. Dalam rangka peringatan Hari AIDS yang jatuh pada tanggal 1 Desember 2020, HKBP mengajak semua komunitas untuk bersatu dalam memerangi AIDS hingga tahun 2030. Dengan tema Let's Communicate, Let's biarkan komunitas memimpin. Sebagaimana tema global Hari AIDS Sedunia tahun 2023 dan tema nasional bergerak bersama komunitas akhiri AIDS 2030. Hari AIDS Sedunia bukan hanya waktu untuk merefleksikan tantangan yang dihadapi oleh masyarakat terkait HIV dan AIDS, tetapi juga kesempatan bagi kita sebagai warga jemaat untuk bersama-sama mengakhiri endemi ini. Tema ini merupakan seruan supaya semua pihak dapat memperkuat kerja sama dan koordinasi dengan komunitas seperti penjangkauan populasi kunci di tes HIV, pencegahan infeksi HIV, dan penelusuran orang dengan HIV atau ODHIV, mendapatkan pengobatan, memantau kepatuhan penelusuran pada pasien hilang kontak, lost to follow up, dan pemeriksaan viral loads bagi ODHIV. HIV dan AIDS tetap menjadi salah satu tantangan kesehatan masyarakat yang paling signifikan di dunia, terutama di negara-negara berpendapatan rendah dan menengah. Diperkirakan 24.000 infeksi HIV baru dan 26.000 kematian karena penyebab AIDS terjadi pada tahun 2022. Pandemi HIV tidak hanya mempengaruhi rumah tangga, komunitas, dan pengembangan dan pertumbuhan ekonomi bangsa. Menurut estimasi nasional tahun 2023, diperkirakan terdapat 515.455 orang terinfeksi HIV. Sementara capaian dan penemuan kasus HIV meningkat bahkan lebih tinggi dari 10 tahun terakhir, yaitu 454.723 ODHIV yang ditemukan sampai dengan Agustus 2023 dan mendapatkan pengobatan 202.489 sekitar 45% dan 30% ODHIV dengan viral loads tersupresi. Sementara HKBP AIDS Ministry yang sudah melayani mulai Februari 2003
sampai Oktober 2023 menemukan 1.137 kasus. Jumlah yang hidup dan masih tetap didampingi oleh HKBP AIDS Ministry sebanyak 833 orang dan meninggal sejumlah 520 orang. Kasus yang paling banyak ditemukan pada usia produktif yaitu umur 18 sampai 40 tahun. Mereka ODHIP berasal dari berbagai denominasi gereja, suku, juga agama dan berbagai usia. Melalui tema Hari AIDS Sedunia tahun ini, HKBP terpanggil untuk tetap terlibat dalam peranan yang sangat penting dalam upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS, serta bekerja sama dengan komunitas ODHIP sehingga target dunia untuk ending AIDS 2030 bisa tercapai, yaitu 0 HIV baru, 0 kematian karena AIDS, 0 stigma dan diskriminasi terhadap ODHIP. Gereja juga diharapkan mampu menciptakan suasana yang aman, kondusif, dan ramah terhadap ODHIP karena mereka juga adalah ciptaan Tuhan dan berharga di mata Tuhan. Oleh karena itu, melalui peringatan Hari AIDS Sedunia ini, kami mengajak kita mendoakan: 1. Saudara-saudara kita yang hidup dengan HIV atau AIDS untuk tetap bersemangat menjalani kehidupan pada hari-hari yang akan datang tanpa merasakan dan mengalami stigmatisasi apalagi diskriminasi terhadap mereka. Yang kedua, menyerukan kepada seluruh warga jemaat agar dapat menopang segala usaha pencegahan terjadinya stigmatisasi. Bahkan lebih dari itu, sebaliknya membantu segala usaha mencegah penyebaran virus HIV atau AIDS. Nomor 3, menyerukan agar setiap warga HKBP menopang mereka yang hidup dengan HIV dan AIDS dalam mengembangkan kehidupan ekonominya sehingga mampu mandiri. Dengan cara itulah kita dapat melakukan firman Tuhan sebagaimana dalam 1 Korintus 12 ayat 26. Karena itu jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Selamat memperingati dan memaknai Hari AIDS Sedunia 1 Desember 2023. Kiranya Allah Tritunggal memberkati saudara-saudari sekalian. Teriring salam dan doa, Kuria Kristen Batak Protestan tertanda Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Akapelian hamulateon dot akan asing nasujina titingon boy mataida diharotos acara nadong dihita. Songoni matiting duriatta na masih bugasa minggon tuatama masuk-masuk. Tabegima korsian punguan ina.
laeng masuk mahita tu parningotan ni namoding. Marede mahita siya bukwede nomor 334 ayat 3-5. Kadongan saha prosyaon nungasahat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon di paingotido hita pabua nalaho marujung do sadok nguluon ai dangadong nahot di portibion di bagasa minggu ujuk tahun parhuriaonon tamado ingotot ta akka dongata naung jumulumoding di bagasan sataon parhuriaoni. Dada asa marsak jala tumatang sita, ubay taingot na sida naung jumulumodingi. Alay asa lam tapakilalahod do, pabua parsatokina do nguluta di portibion. Naiko borha dohita muse manopot akka nabadiai di inganan na pinaradi ni Jesus tuatai atong tabigi majolo goar ni akka dongata naung jumulumoding mamukka sian ari 20 November 2022 sahat rodi sadarion 26 November 2023 na parjulu inang nyonya hutasoy tiamin ambet boru raja guguk sorang di ari onom bulan onom 1950 marujung ngulu di ari 27 bulan 5 2023 di umur 60
sia tahun. Paduahon inang nyonya Simangucong berusiagian, sorang di hari 22 bulan 11 1944, marujung ngulu di hari 10 sia bulan 10 2020 itu 78 tahun. Patuluhon inang nyonya Simarmata Asnah Boru Simangucong, sorang di hari onom bulan onom 1930 sia, marujung ngulu di hari 25 bulan 10 tahun 2020 24 tahun. Paupaton amata tiopan humala siahaan, sorang di hari 12 bulan 12 1950 marujung ngulu di hari 4 bulan 11 tahun 2020 marumur 66 tahun. Nunga tabigi goar-goar ni akka dongata naung jumulu moding manipat nasa tahun parhuriaunon. Atong tamado ingotot ta akka pabahenan na sida nadinggani, tagad di ngulu na sida bahen sorminan na arga dihita. Laos tapangido magugo siya tuhatay, asa lamar gugu hita mangulahok katana sa liring mangulu hita. Asa unang mariswak sabing tik kina pinasaha ni debata tu hita. Molo di udut ibana do pehosata sahat ro di tikion. Atong martangyang bima hita di bagasan rohata. Laos jongjong mahita di inganat tabi. Dihom ayat suada satonga suara. Dihoma ayat sada satonga suara.
puji madebata, ala di parade di hita inganan nasonang, na adol umuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasianganon, inganan na hot rodi sa liling nililing na. Alani i ta parhatopot madibagasar rohatta, padohan ni Apostel Paulus na madok, ay Kristus dohangulua diau, jalalaba doang hamatean hudulma hitam. Tapa punguma piliata sada A dohot sada B huhut hita marede siya bukwede nomor 544 ayat sada sahatu dudna. Tuhan,
Alani debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Memento mori. Memento mori. Molo memento mori akka manginang ingot ari hamamatem. Alay molo nidok tudonga to tudonga pedo kono nama tuiba asa tong iba pe ingoton atong niulaha mamuse. Memento mori. Moliate ma di pengot tamuau taringot tu ari hamamateku. Marperdumut tu sido parmingguata. Marperdumut tu sido parningotan na tapatupa naking. Alani akka amang inang sian akka ede na hubigi hami nakik siya nakapunguan. Totuhita pesaluhu na makanguluho manugunugu tu sido. Memento mori huhut paingot topar dalanat tadison. Jala jamita siap pangukapur 20 sada ayat sada sahat tu ayat 4. Di bagasan odolan manomu nomu banua gijang doho tano nai baru hujahama dihita. Dungi huidama banua gijang nai baru doho tano nai baru. Ai nungasalpu banua gijang na parjulu doho tano na parjului lautipe dangadongbe. Jala huidama huta na badiai tuat sian banua gijang siat debata. Ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaanna. Jadi hubigi mas suara na gugus sian habang sai madok. Odo joro ni debata di tonga-tonga niya kajolma. Namaringana may ibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida ma bangsona. Jala debata sadiri saur tu nasida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong behamatean nang arsak ni roha, nang angguk-kangguk, nang nahacit, dang disibe, ainung ngasalpu na parjului. Olat ni ido sahatna. Adong do sada idita, kuhilala tarsomal do taide honon. Alai di dehonon moloso di nahamodingan olo maradia ke arsa ni roha. Pertangisan duhape anggo hasianganun. Aha duduk na tahe. Holso arsak do HP nama nosak na totong. Au suratai dehonon sudi duhita marningoton alani tai deho majo akka amang inang. Dua iya. Unak pola mar musik kita tai deho mang. Dua iya. Pertangisan do HP anggo hasianganun also arsak sakipe say manosak betotong say manosak do iko songgop amate tu saluhut tu sudena jol ai sudido namanean ai sudido namane uhum ala dosai uhum ala dosa
tangis do akka bangso na parpudiot tabigi alani porang. Tangis do akka luat alani banjir bandang. Alani ombak na macai koras di lautan, bahkan di danau pe, sakapal harum di Danau Toba, tumatangis do katodongna, tumatangis do akka pengelola ni akka kapal do manajemen ni angkutan secara umum di Danau Toba. Tangis do torop zolma ala ni kendaraan na macegudang na simpang siur di jalan-jalan na buidonota dan maratur. Tangis do ala ni teknologi modern nuaingon torop zolma. Banyak korban ditipu memakai teknologi modern. Tangis do akar rumah tangga dipengaruhi oleh banyak informasi do akar teknologi komunikasi modern membuat anggota keluarga tidak tenteram. Pertangisan do HP Portibio. Masih banyak yang bisa kita sebutkan bentuk-bentuk tangisan manusia di tengah dunia sekarang ini. Alai molo adong tangisi amang inang ima patudu mangulu do pehita. Ido tahe? Molo olo tangis berarti mangulu do pe. Jala molo adong na tangis amang inang, bagi seorang percaya itu menjadi satu tanggung jawab yang betul-betul harus diperhatikan dengan baik. Molo tangis adong jonok di hita, berarti Tuhan tai mamakulingi hita, berengi, anggik kudui, berengi, siurupamu dui, pasti songonido padok ni Tuhatta tu hita. Alai hita petangis do songon nataruk naking akka manginang berarti hita mangulu. Bah atong bohana mah hita akka natangis so sudi. Ima tu nueng di tonga-tonga ni ngulut tam. Alai mau lihat ma akka amang inang molo tangis hita. Tadda nina mangulu do pe hita. Alai Roma baga-baga madok tu hita saluhutna. Pabua ikon merlalu do, iko salpu do, tano dohot langit, na adong nuaingon, na adong akatangis, na adong ilu-ilu, na adong duka cita di bagasanna. Jala lehonon ni Tuhan taima, langit nai baru, tano nai baru, jala dang songon nata ida nuaing be namasa disi, alai apusan nama akka ilu-ilu. Dan adong bedisi akka si arsak konon alai sukacita las ni roha ido na dipatuduhod disi. Dan amang inang itu bukan hanya untuk nantinya, tapi itu sudah dimulai oleh penciptaan baru di dalam Kristus. Dan oleh karena itulah setiap orang yang percaya kepada Kristus yang disebutkan oleh Rasul Paulus sebagai ciptaan baru, sesungguhnya kita sudah mempunyai langit yang baru dan bumi yang baru yang kita sudah mulai sekarang, tapi kita akan berjalan bersama untuk memenuhi kesempurnaannya ketika Tuhan kita akan datang menjadi hakim agung ke tengah dunia ini. Jala rap mahita dohot ibana, dohot akkanong jumulu siak kita, moloro arsak ni rohat ta'ala parjulu akkadongat tanong borha siak kita, kita pun akan bersama dengan mereka dalam sukacita. Alani akka amang inang argado
jamitau pengotok kita saunari di tonga-tonga ni ngulut taon. Jala ido naing manukut tu hita nuaing totu. Molo adong edeta nama dok tu dia ho dung mate ho. Hiadu hita mamikiri do dengan amangina mangyuton aka na memahami kehidupan jala hita peta boto doi adong do dua nama cai peting mano tuhor di bagasan ngulut taon na sudi hita mengalami sada mai hamatean amangulu tutubu sada mai hamatean sada sia nodang bui hita mano tuho manang nawa songo dia petaringot tu si imaha tutubuta na mano tuho ni tuhatai alai bui ma natoras tabi ipakai tuhatai mano tuhon tempat lahir mungkin bahkan wain dengan teknologi modern tanggal 3 sorang dungi muse duk sorak kita songo dia inganata ya dirawat oleh orang tua alai sada na subui na takas map na bui takas hita paradihon imataringot tuha matean lahir penting mati penting sebab itu akan mengakhiri hidup kita. Yang pertama kita tidak bisa menentukan atau menyediakan sedemikian rupa, tetapi yang satu yang sangat penting yaitu kematian kita bisa mempersiapkannya dengan baik. Alani mula adong edde tamandok tu dia ho dung mate ho sasitongna mergatung tu diri tado apakah kita molo di teologi tamandok tu banua gijang manang tu banua toru boha au mempersiapkan diri tu si jala ido sunggul-sunggul sasitongna marhite-hite molo dio isom menyongsong manang manomu-nomu banua gijang dohot tano nai baru menyongsong langit yang baru dan bumi yang baru. Bohado kita menyongsongi, bohado kita mempersiapkan diri tu si. Jala potensi nunga adong di hita aka amanginang ala naong dicipta hita menjadi ciptaan baru di dalam Yesus Kristus berarti berpotensi do kita asa bui hita sahat tu langit yang baru dan bumi yang baru yang disempurnakan di dalam Yesus Kristus yang datang kedua kali ke tengah dunia. Alani akadia dona patut siulaon asa takas buhita mengalusi tu dia ho dung mate ho atau bagaimana kamu menyongsong manomunomu banua gijang do tano nai barui na parjulok kamanginang sotung larut hita dipengaruhi akka ela-ela ni portibion na olo maddo songonon totu ala ikorodoi asaradi hita tabering ma akka tadda-tadda nuaing olak nii macay denggan alai saat matuna ekstrim jalan na sering maralo tu haporsyauta manotuhon akka ari memilang-milangi akka arina lalu muncullah spekulasi ari perpudi tanggal sia bulan sia tahun 1900 sia puluh sia topet pukul sia manugokna huingok takas maringanan di 3 raksa kota doau alibuasa bui huingoti sebab tadinya ada yang mengatakan tanda petik menubuatkan bahwa pada waktu itu akan kiamat dunia. Tolong dibuka lagi catatan ke belakang.
pukul sia, tanggal sia, bulan sia, tahun 1410 sia. Dengan sadar saya menantikan pada waktu itu apa yang terjadi sesuai dengan apa yang dikatakan oleh banyak orang. Alai dangadong namuga aka manginang biasa sehat do. Jala dangadok kubereng nato puru pani 10 halak menang nalubi siani marujung ngulu. Manang adong maputar dulu dangadong. Atau sesuatu yang sangat dahsyat kelihatan tidak. Itulah salah satu ya bahayana molo adok halak na menduga-duga berspekulasi dohot tanggal-tanggal. Ingat nama saya di Bandung, na sampai digrebek jabu ni perjabu ala didok nasida menanti langit baru dan bumi yang baru. Ya marga Batak dona puna ya nama nguluhonia teh. Alaihiado tong terjadi aka amang inang tahun 1170 sia lebih kurang 1000 orang mati bersama dalam penantian Tuhan mengakhiri hidup dok nasida perjamuan kudus minum bersama, tetapi kemudian apa yang diminum itu setelah diperiksa mengandung sianida. Pasti ingat. Dan itulah amang inang sampai ribuan orang bisa dikumpulkan untuk minum bersama dengan mengatakan akan datang akhir hidup ini atau akhir dunia ini dan akan datang langit yang baru dan bumi yang baru. Ayo kita bersama-sama di sini. Ayo kita ikuti perjamuan kudus kata mereka. Tapi perjamuan kudus yang tidak benar perjamuan kudus. Tapi dengan emosi sedemikian rupa yang telah dipengaruhi oleh pihak-pihak tertentu, lalu mereka mampu melakukannya sedemikian rupa. Beri kita mah idorasi jauh motonot tanah parjulok kamang inang di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut tahun, karena begitu banyak sekarang ini aliran tertentu yang memanfaatkan tentang eskatologi, tentang kejadian-kejadian doakan yang masa di akhir hidup, dan itu tentu bukan ajaran Kristen yang benar. Jaladang si ulahonon ni huriatta hakabipino ni ruas ni huriatta. Paduahon soal bagaimana terjadinya pun seringkali orang terkecoh. Ya hado nama asa di sini. Lalu dibilang-bilangi masong nataguari naking adong akatada sekian. Iya ulah ni tada-tada itu hatta Yesus itu mau mengingatkan kita. Asa sadar kita bahwa itu akan datang. Akan datang memang Tuhan kita Yesus. Alai tanda-tandai sotung sedemikian rupa dipakai untuk mempengaruhi, lalu akan tanda-tandai memang ukuran laho madok Roma dan asik disima ya hola mamereng akan tanda-tandai alai lupa na perlu ahame jala ima sidohono tanwai songon nani sosohon itu atta asa mengula ko bartu lomoni rohani Tuhani di Portibion. Martin Luther hiamat dok amang inang molo huboto marsugo ro arini Tuhani manang tokin nari sajam naik ikut suanok ku dope apel. Berkita sajum naik nganeng ro nama arini Tuhani masih kutanam apel. Apel kandak sadari dan 2 hari umurna asa merperdue kan. Itu bisa beberapa tahun dengan teknologi modern waing apel mungkin bisa lebih cepat. Alai naning dohononna au dang ditotuhon akka spekulasi munai alai au tetap bekerja. Mau lihat naking sunggul musia naking edeta ede ni witulu dorate. Iya, napa sunggulhon asa bulus mula-ula ini nak kita marguru tu porkis naso ramangula unang mangan. Iya, kalau salah ro edio tahun 20 de tahun ya tema ni sinu di gudang pengotok kalak Kristen Batak pengoton HKBP asa bulus tong mula-ulaon asa betul-betul kerja di tonga-tonga ni
ngulu siganupari. Unang adong na malas. Molo pe adong rupani tantangan songon na taruh naking alay ikut tetap do mangula ulaun. Nasora mangula itu diambil dari firman Tuhan ya, dari surat Rasul Paulus. Unang may bana mangan. Ya listung medile nona ti ala sodapo do pe ulaun rupani ulaun na formal, ulaun na menetap bah ido atani Tuhani nasora mangula unang mamangan gak bisa mangan di bana rupani kan. Ya tetap bisa makan tapi menantikan ya dan mencari pekerjaan yang menetap. Napa duahon amang inang molotado mangulahon hatani tuhatai alai songod dia do na mangulahon hatani tuhatai. Ya mangulahon tentu menaati hukum-hukum Tuhan sekaligus untuk menyampaikan kepada warga di sekitar kita. Walau taruh nak di mulana, mula adong tangis di labukta. Apakah kita biarkan sedemikian rupa? Ala tadok kita ngadok kepastian soal kehidupan. Tadok rupani ngadok tuhat tamar dongani kita. Lalu kita biarkan orang-orang yang menangis di sekitar kita. Daung. Justru hiadu dibigi hamu akka manginang soso ni Apostel Petrus tuhala nama dok ngalu para Tuhani ijajinai berang robi banen ngai pagili Tuhani be jaji harorona idang robi bana alai ahma alus ni Apostel Petrus dang na dipagili artinya bukan lalai Tuhan akan janjinya alai alanya hado dua hal di sini alai na perjulu asa muba rohani akka naneng muba dope mulai dok neng muba rohani akka naneng muba tentu memberi kesempatan kepada orang-orang yang masih dalam keberdosaannya, kejahatannya. Dan itu tentu molo saat kita merengi molo aduk pergumulan ni dongat tadi no humalia kita bagian ni ido alani ikon adong do di nasida pe muse ketegaran kembali tegar di tongani ngulu atau isena bertugas tu si molo adong namar dosa adong namar jahat ila bukta adong na tumatangis ila bukta lalu rotu hatai ikut bertobat dojoi asaro haroro na haroro ni Tuhani lalu kita biarkan begitu saja tentu daung alai ikut dohot dohita laho makkeheisa manosoi asa hehe nasida asa tegar nasida. Dan satu yang harus kita ingat amang inang isi ni tangiang pengodianon ni Tuhata Yesus adorang so tu kematian na dope di dulu Zituni terkenal dengan doa syafaat. Salah satu doanya dipetik oleh GMKI ya ut omnes unum sin ima di ayat 21 bidu 10 pitu alai di ayat 20 sebelum ut omnes unum sin supaya mereka menjadi satu tangiang ni Tuhan Yesus dakkolan nasida hutang yakon dakkolan nasida marsuk nasi siannai alai doho doakan neng persea marhiti-hiti hata nasida. Berarti Yesus sudah mendoakan orang-orang yang akan percaya, tapi mereka akan percaya melalui perkataan orang-orang yang sudah menjadi muridnya ini. Jadi itang yak kunibana kasisianna hita main waing itang yak ketuatai alai merhiti hita adong dope akan neng bertobat, adong dope akan neng berubah, adong dope akan neng tegar kembali siap pergumulan tantangan naik. Itu juga sudah kudoakan. Itulah bahasa sederhana dari Yohanes 17 ayat 20 aka amangin. Alani molo di tonga-tonga ni ngulutan waing taruh naking gudang aka pertangisan, gudang aka parukilan tentu dang pasobot tabutino ni.
Mulo tadok rupani adong do tuhaku pasti do huboto haluanu nga adong di kami nga adong banua gijang do langit ne baru di kami do tano ne baru pasti do kami tu si hanguluan nami. Tapi Tuhan juga ingatkan mereka juga perlu supaya mereka juga ikut ke langit yang baru dan bumi yang baru. Alani dora akamanginang selalu do ikon berkembang, selalu do ikon berpikir kita bagaimana menjangkau orang-orang lebih banyak. Lumubi maakanata tada na di bagasak kadosaon waeng na di bagasan ihot ni aka dosan waeng. Ikon har-harat tadoy. Iko kehe do hita disi. Itu harus kita sapa amang dan inang. Bahwa kita bersama-sama menyapa mereka. Bagaimana kita secara semua kolektif ya bekerja. Asa dohot akan adila buktai dopena ado pergumulan ningulunai mereka juga merasakan bahwa Tuhan hadir mengingatkan menungguli nasida marhite-hite hita saluhutna. Na parpudi akka amang inang nasugut hubigidu sada turi-turian alai turi-turian na adong logika na macedenggan. Dalam pikir naku temanang na terjadi ala adong disebut nama. Di satu klinik dikumpulkan di situ orang-orang yang berpenyakit yang kronik dan tidak mungkin disembuhkan dengan teknologi pengobatan sekarang. Artinya holan pendampingan do ubay na dipapungun na sida disi. Dan laho untuk malum be alai tetap ditegarkan hati mereka sedemikian rupa. Lalu ada orang mau meneliti, memahami kok bisa mereka seperti itu bertahan di klinik itu hanya didampingi dan tidak akan sembuh. Percakapan dari seorang peneliti dengan bernama Patrick huboto dodang nalahumelum sahiton alai takas do huboto molomati au adong do tuhaku. Itu yang menguatkan aku nina. Bingung do peneliti holan ido di bagasar rohamu benar mampu ho ido. Alai bereng mada molomati au adong do na sai somal huula di sapingi bereng mehaduan. Tikos dang liling nina mate masih Patrick. Tangis do sudi aka pelayan di klinik termasuk do peneliti nakingani. Ala tegar do di bereng bui menahan rasa sakit sedemikian rupa menghadapi kematian. Alai du penguburan beberapa lama ya adonai nai adong do na huula di sapinginin. Iparwawan ibu pemilik klinik itu dari dok nyod biasa diulai banen, yaitu mengumpulkan sampah, ipa masuk tu lubang, baziah lapatan nyon inna, ya. Mereka lihat kemudian apa yang dikerjakan itu, ternyata ada tumbuhan muda, bunga yang sangat cantik, diantara nih rumput daun-daunan yang dikumpulkan yang sudah membusuk. Gabe adong kehidupan na baru sian aka daun-daun na dikumpul naking. Loh, ini kayaknya gambaran kehidupan keyakinan Patrick bahwa apapun bagaimanapun kehidupannya yang berakhir dengan kematian sama seperti daun-daun itu berakhir dalam kematian, tapi darinya muncul sesuatu yang baru yang mencerahkan. Dan itu yang membawa suatu semangat baik kepada peneliti itu. Kok bisa ya dengan pengharapan akan kehidupan yang baru di dalam Kristus, dia juga bisa berkarya seperti itu. Dan dari karyanya itu bisa ada sesuatu yang menyegarkan juga. Jala tarsoni magabaran ni ngulut tau nakamanginang. Ya sian ngulut tanah taboto naking adong perdalanan pertangisan sedemikian rupa, tapi Tuhan kita telah menjanjikan kepada kita akan ada langit yang baru dan bumi yang baru.
tangisan akan berakhir. Ada satu pengharapan, ada satu kegairahan, ada satu kehidupan yang baru yang akan dimiliki oleh orang-orang yang benar-benar setia di tengah-tengah ngulun. Tarapul mahita kamang di tengah-tengah ni pardalani nguluta pasti do adong nadinggan nauli siala sonota. Mungkin dang apalah sonari alamata, walaupun itu tetap ya pasti adong di bagasan ngulut tahilala gurasana ala namardonga kita doho tuhatta nabolme alai sahat tu ngulut tanah perpudi tu dia ho dung mate ho tu langit na baru doho tu tano na ibaru atong tadalani ma ngulut tona kamanginang di bagasan semangat asa tok kita pe dapotan hanguluan na saliling na alai do akadongat tapi na humaliak kita taruli muse rap dohot hita disi. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho ali di bata amanami di paingot hodo hami ali Tuhan taringot tungulu nami di portibion gudang PAK pertangisan na hacit alai ala naung ditopaho hami gabe natinopanay baru di bagasan Yesus Kristus. Gabe ido pitu, ido dala di hami laho manomu langit nay baru doho tano nay baru sile honomu. Gabe imali tuhat totong na mga lehong gugo di hami di portibion. Jaladangbe di bagasan tangis hami songot tangis ni portibion lumubi molodung sipul saluhu na lituasyo portibion. Rap do hodo hami rap do akadongan namin ng perjulu marujung ngulu atau pargugui mahami saliling di portibio na letuhan dada holat tu hami tahe alatong do dihiripo siak kami ikut tolkas do baritai haluauni tu akadongan na humaliak kami betak dorong ali Tuhan na zonok tu hami nuaing zonok tu keluarga nami akan di bagasan tangis aka arsa ni roha ali Tuhan pergugui kami lahu mangatoi nasida patol hason apul-apul mi ali Tuhan betak dotong adong ali Tuhan aka dongan nami sahurian waing tupaholang alamat nasiak kami mang nazonok pe alai tarsongon naliling dakya pajupak kami on ali Tuhan bay mapertikian buy hami pajupang asa tolkas ali Tuhan sapaan asa tolkas tu nasida pe apul-apul patugu roha nasida asa malua sian pergumulan ali Tuhan takas boto hami molo di arau kungulu nami ali Tuhan tu langit nai baru dohot tano nai baru dang nama dok nasomarguna di hami inganan nami na di portibion waing alai gudang si jamot tonon nami asal nang tarela hami songon akka ela-ela nang kubigi hami adong na holan mamereng-mereng partikian adong na holan memakai akka teknologi alai menjurumuskan sedemikian rupa ali Tuhan leho madi hami bisuk tiur ni roha asabui hami mardala do denggar di tongani portibi na hudalani hami nuaing mauliate madi huali tua sahatu tangamu mahami pasu-pasu akka ulaun nami saminggu na neng roon na maragam ali Tuhan pasu-pasu akan na matubang ali Tuhan di naung matuabi pos rohanami tugu totong hapor siyaw na sida tuho aka nauposo na produktif dia kaulau pasu-pasu na sida mangula ali Tuhan rapdo akadongan na sida mabuan aka rezeki na denggan pasu-pasu matatong aka keluarga na mimbina da danak dope poso asa mampu na sida leto ang mga lehon pangajarion na siya koy akan namar sahit dongan nami asiro hamali Tuhan say homa totong na mga lehon din na sida hamalumon ni sahit huingot hami dongan nami natades manik tugu catur windo sihite duma da vega liana buru tapu bolon dirawat di bagas nasidabe asirohan Tuhan surduhot tangamu mangalehon hamalumon di nasinda
Asima roham sahat tutangamu memahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maride mahita ditiki maride tapasahat ma piliata na monangido muse mangaton perbueni kau hanguluan. Jongjong kay Deo makayat na paguluan. Martangiang mahita pasahaton peliata tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang,
Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhakarajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nasian nahinan jalana mangulu rodi sa liling-liling na huingot tami sadarion akan namate siak kami naung pajuluhot tulabungmu dihodo anak hicu di Banua Gijang jala diukap hodoi di akka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus narukado rohanami sadarion marningo ajal nami dot aheon ni daging di arisugut mauliate marohanami tuho ala ditubuhoko kami tu pakirimun na mangulu gaya partohap kami dihanguluan na sorasuda dada na madili kami diari parningotanon alay na malungud do kami di sa bulo nito dinami nunga torop dongan nami naung nialapmu tau si paingot do ujung nilakkan nasida di kami bain pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakkan nami bi. Saya sungguli marohanami mabahit tiruan na denggan di akka pinopar nami. Saya apulima na marsak roha doho akka namatean. Asa unang mga dungi jala madili na sida. Saya taiti ma roha na sida mamereng do pak gijang. Saya lehot to dim tu kami. Asa takas di hati dakot tu kami. Naung dohot do kami anakmu. Jalapanean di arta na di Banua Gijang. Sai padao maganggu ni roha siak kami. Asahot haporsion nami maniut Tuhan Yesus si pangului. Adorak kubulus sami rura lingguman ni kamatiani. Molohomur mata nami bi. Ukka mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molohalang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargugui makami marhite-hite tordimi asa terjuhok kami ali amang sahat tutangamu ma tordikku sai patiur hian rohanami asa hubas lakka nami jala sonak kami lau mate di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu saya sauk malomoni roham di Banotongaon songon na di Banua Gijang. Leo matu kami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho
Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madita sudia kamanginang tayong matotomong memento mori. Memento mori.